związku z tym w studiu pojawił się reporter Radia Z Romuald Kosowski. Witaj, Romualdzie. Romku, rząd mówi jedno, prezes drugie. To będzie zmiana przepisów, czy nie będzie? No najprawdopodobniej będzie, ale poczekajcie. Od początku rząd jeszcze wczoraj rzeczywiście był nieugięty. Nasza reporterka pytała wczoraj w południe w Ministerstwie Środowiska wprost, czy będzie zmiana. Usłyszała nie. A wieczorem niespodzianka. Prezes Kaczyński pierdolę. zmienił zdanie, że chciał kolejnej zmiany przepisów. No.
zakręcałem.